Башҡорттар теш ҡаҙнаһын нығытыу, теш таҙалығын һаҡлау, ашҡаҙан эшмәкәрлеген көйләү, үҙәк көйөүҙе, күңел болғаныуҙы баҫыу өсөн һағыҙ ҡулланғандар. Ҡайын туҙынан ҡайнатылған ҡара һағыҙ ҡайнатыусыларҙы Әбйәлил, Йәнсура, Күгәрсен, Бөрйән һәм тағы бер нисә район ауылдарында әле лә осратырға була. Һағыҙ ҡайнатыу бик ябай ғына булһа ла оҫталыҡ, түҙем талап итә. Сөнки бик оҙайлы эш. Өҫтәүенә майлау самаһын белергә кәрәк. Майҙы артыҡ ҡулланһаң, һағыҙ үтә йомшаҡ була һәм йәбешеп тик тора. Аҙыраҡ тотонһаң, туҙы таралып бөтмәй, ҡаты була. Ҡара һағыҙ файҙалы, тик уны ҡайнатыуҙы тергеҙергә генә кәрәк. Birinci һағыҙсы була торғайым, белмәйем инде. Balalarıma. Sonra atak uşak çiğotırsak bir falan boğuşuyorlar. һағыҙ mı? һағыҙ. Түлкәне. Şu. Zeynep Karatay.